Éksodo unu. Israel ta wòrdu afligí na Egipto. Awor esakinan ta e nòmbernan di e yunan di Israel ku a bin Egipto huntu ku Yakòb. Kada un di nan a bin ku e hendenan di su kas, Ruben, Simeon, Levi i Juda, Isakar, Zabulon i Benyamin, Dan i Nèftali, Gad i Aser. I e personanan ku a sali for di lomo di Yakòb tabata setenta na tur, ma José tabata na Egipto kaba. I José a muri, i tur su ruman hòmbernan i henter e generashon ei. Awor e yunan di Israel tabata fruktífero i a oumentá mashá, i a multipliká bira masha poderoso mes, asina ku e tera a keda yen yen di nan. I a lanta un rei nobo na Egipto ku no tabata konosé José. I el a bisa su pueblo, Mira, e pueblo di e yunan di Israel ta mas tantu i mas poderoso ku nos. Ban, laga nos trata nan ku sabiduria pa nan no multipliká, i den kaso di guera nan tambe uni nan mes ku esnan ku ta odia nos i bringa kontra nos i bai for di e tera. P'esei e egipsionan a pone kapatasnan riba nan pa afligí nan ku trabou pisá, i nan a traha pa Fárao statnan di depósito, Piton i Rameses. Ma mas nan tabata afligí nan, mas nan tabata multipliká i mas nan tabata plama, asina ku e egipsionan tabata teme e yunan di Israel. I e egipsionan tabata obligá e yunan di Israel pa traha rigorosamente, i nan tabata amargá nan bida ku trabou pisá di trahamentu ku klei i klenku i ku tur sorto di trabou den kunuku, tur e trabou ku rigorosamente nan tabata imponé riba nan. E ora ei, rei di Egipto a papia ku e parteranan hebreo, di kualnan esun tabata yama Sifra i e otro Pua, i el a bisa, Ora boso yuda e muhénan hebreo haña yu i boso ta mira nan riba banki di parto, e ora ei si ta yu hòmber, boso mester mat'é, ma si ta yu muhé, e mester keda na bida. Ma e parteranan tabata teme Dios i no tabata hasi manera rei di Egipto a ordená nan, ma a laga e mucha hòmbernan keda na bida. P'esei rei di Egipto a manda yama e parteranan i a bisa nan, Pakiko boso a hasi e kos aki i a laga e mucha hòmbernan keda na bida? I e parteranan a bisa Fárao, Pasobra e muhénan hebreo no ta manera e muhénan egipsio, nan ta balente, i nan ta duna lus promé ku partera yega serka nan. Asina Dios a trata bon ku e parteranan, i e pueblo a multipliká bira masha poderoso. I a sosodé ku pasobra e parteranan tabata teme Dios, el a duna nan un famia. E ora ei Fárao a ordená henter su pueblo bisando, Tur yu hòmber ku nanse, boso mester tira den Nel, i tur yu muhé, boso mester laga keda na bida.